Babies cannot distinguish what they hear. They cannot understand what they see. Their circle of experience is a small one. But gradually, a child learns through direct experience some things are hot. And that some are smooth instead of rough. Soon, boundaries of early childhood begin to expand, and the whole neighborhood becomes a playground. Their circle of experience grows larger as excursions take them out of their own village or town. Study and the beginning of adult interests soon begin to accelerate the expansion of mental boundaries. Until the child becomes an adult who has learned to live in harmony with other people in the community. But the practical limitations of time and money confine most people to their own particular section of the country. And as world neighbors, we often fail to understand each other because we do not live and work together. But the gap can be bridged in many ways. There are information centers in key cities throughout Japan. These centers contain books and records, film strips, magazines of all kinds, art and reference works, reports from many countries that are all free to everyone. For example, in the United States, student Sally Smith is photographed in her classroom, and the print goes up on the Information Center bulletin boards for Japanese students to see. And through films, information and education about industry, medicine, art, music, housing, and dozens of other subjects are available for the asking. Japanese officials visiting the United States have their trip reported in Japan by motion pictures. In each prefecture of Japan, there are more than 360 sound films to help keep the people up to date with the rest of the world. Where do they come from? Here's one that's just arrived. The title is Adult Education. But before a decision to adapt the film can be made, it is screened by a review committee of SCAP's Civil Information and Education section and Japanese advisors.
If all agree, the go-ahead signal is given that starts the many technical steps necessary to bring it to the screen. First, the Japanese writer who understands English well must rewrite the script in Japanese so that it will be understood by everyone. Then it must be checked and double-checked for accuracy and easy understanding until okay. While adaptation gets underway, a study and discussion guide is prepared for the group leaders who will use the film. Sometimes additional scenes must be photographed. Sometimes pictures are written and produced as CIE originals. New titles and charts must be painted and photographed. In the meantime, actors are tested to choose the best voice for this particular film. With editing complete, the orchestra plays the special music written for the film. Volume and tone quality is controlled by the sound expert, called the monitor. The recording is made on film and also on tape so it can be quickly checked. The film is taken from the recorder to the laboratory for developing. The soundtrack and picture are cut to match. And the scenes are trimmed to final length. When the 35mm negative is complete, this special machine reduces the picture to 16mm size, and it is developed and dried, then given a final inspection. This is a typical weekly shipment of new films. Each bundle contains the prints of a single subject for a region. First, they go to the distribution centers, and from there to the audiovisual libraries of each prefecture. On receipt of any new material, the film librarian catalogs and stores them systematically. Strip films and narrative scripts are filed for ready use in special drawers. Records are kept in drawers built to prevent warping or scratches. Exhibits are kept in boxes carefully labeled. Publicity posters for meetings are issued for each film showing.
Equipment lasts longer and gives better service when adequate storage is provided. Utilization planning is the responsibility of the audiovisual officer who coordinates all using agencies. Once each month, the audiovisual officer invites local leaders to the library to show them the new materials. He offers suggestions for their use and solicits the opinion of the group.またいらっしゃってください。さあ、どうぞこちらへ。どうぞおかけになってください。どちらからおいでになりました？私たちは大原村の農業協同組合のもんですが、今度会をやるついでに映写会もやりたいんで、何か適当なフィルムをお借りしたいと思いまして。その会というのはどういう集まりですか？実は協同組合の新しいやり方について、村人の関心を高めたいんです。今のところ順調にはいってるんですが、何かもっと新しい考えが欲しいんです。それじゃあこのインジケーターを見てください。赤が貸し出し中で白が在庫です。内容に応じて全部分類してありますから選択するのに便利です。協同組合関係のものは現在これだけですが、この2本が昨日帰ってきたばかりです。あなた方運が良かったですね。このカードを見るとフィルムの内容が詳しくわかります。そしてフィルム以外の幻灯や紙芝居などの同じ材料も分かるようにしてあります。農業協同組合、これはアメリカの農村のもので、もう一つは日本で作られたものです。星の曲がる話などという変な題名ですが、なかなかいいですよ。それじゃあその2本を貸していただきます。でも初めての映写会ならこの2本を決める前に一応係長さんに会ってご相談なされるといいですね。係長さんの部屋は廊下の向こう側ですから行ってごらんなさい。あちらです。係員の方がこちらへ伺えば私たちの会の計画について相談に乗ってくださるというので。ああ、そうですか。何しろ初めての集まりだもんですから。この他に何か適当なフィルムがありましたら一つ。そうですね。いや、この2つはなかなかいい映画ですよ。もし討論をやるんでしたら映画はこの2つで十分だと思いますね。それにあまりたくさん映画を見せるともうそれだけで疲れてしまって肝心の討論の余裕がなくなったりしますからね。まあ今度はこれぐらいにしておいて、この次に幻灯でもお使いになってみてはいかがでしょう。それから教具よりももっと大事なことは会の運び方ですね。映写会を成功させるための7つの段階をお見せしましょう。まず映写会の前に試写をしてよく材料を研究しておくことですね。それから前もって数人の人を指名して討論の用意をさせておくこと。あらかじめ万端の準備を整え時間通りに始めること。映画を紹介しそれを見せる理由を説明すること。
数の者に会を牛耳られぬよう、また内気な人にも発言させるように仕向けること。まだ興味のあるうちに討論を打ち切ること。そして最後に討論の要点を簡単にまとめること。と言ってもあまりこれを気にしないでください。第1回の会合にはぜひ私もお邪魔をして何かとお手伝いをさせていただきます。大抵のフィルムにはこのように討論の手引きがついておりますから、その提案の通りにやればきっとうまくいくと思います。そうでないと、ある軍で先日もこんなことがありました。あらかじめ周到な準備をしておかなかったので最初から混乱してしまいました。だからその間際になってスクリーンを組み立てる。映写技師は上がってしまって、議長が映画の紹介もしないうちに映そうとしたが映らない。人の通るところへコードを引いておいたんで接触が引き切れていた。やっと映し出したら映写機の位置が悪い。大急ぎで位置を直したが電灯を消すのを忘れていた。今度はピンボケで画面がはっきりしない。次は音を出すのを忘れて、慌ててスイッチを入れたらとんでもない音で、いやもうてんやわんやです。というわけでこの会合は完全に失敗でした。ところがその場合このかけずにあるような注意をよく心がけてやったとしたらどうでしょう。これでこの映画をご覧に入れる趣旨がよくお分かりになったことと存じます。なおこの映画の後でいろいろと皆さんの活発なるご意見をお出し願いたいと存じます。じゃあどうぞ映写の方始めてください。だいぶ長話をしましたがどうですか。お分かりになりましたか。おかげさまで計画的にやるということがどんなに大切かということが今のお話でよくわかりました。第1回の会合にはぜひおいで願ってご指導していただきたいと思います。どうもいろいろありがとうございました。From the biggest city to the most remote village, new audiovisual materials and new ideas are traveling by every known means of transportation.
Audiovisual materials are giving new eyes and new ears to the people of Japan to help them become informed citizens of the world community.